Дзӕуджыхъӕуы уынгты адӕмы удӕнцойӕн фӕзындысты ног евроконтейнертӕ, дзуапп дӕттынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕн дӕр. Уӕдӕ горӕты коммуналон службӕтӕн дӕр контейнерты фӕрцы сӕ куыст фӕрогдӕр. Евроконтейнертӕ цавӕр пайда хӕссынц цӕрджытӕн, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Сыгъдӕгдзинадыл ӕмӕ аивдзинадыл кусгӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты фӕзындысты бырон ӕмбырдгӕнӕн ног контейнертӕ. Евроконтейнертӕ кӕй хонынц, уыдон ныртӕккӕ ӕвӕрынц горӕты уынгты. Ацы контейнертӕ Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг районы ӕрӕджы сӕвӕрдтам. Бирӕ хуыздӕр сты, дзуапп дӕттынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕн дӕр. Сӕ сӕртӕ сты ӕхгӕд, дымгӕ бырон нӕ пырх кӕны. Евроконтейнертӕй пайда ӕнцон кӕнӕн у. Сты рог, ис сыл цӕлхытӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ иу бынатӕй иннӕмӕ атулӕн ис. Ӕдӕппӕтӕй сӕвӕрдтам 121 евроконтейнеры. Дыууын дзы лӕууынц нӕ республикӕйы медицинон кусӕндӕтты кӕртыты. Зӕронд бырондӕттӕ дӕр се ппӕт дӕр спецэкосервисы фӕрцы ногтыл ивд ӕрцыдысты. Ахӕм евроконтейнертӕ фӕзындысты 15 азы размӕ. Дзӕуджыхъӕуы коммуналон службӕты кусджытӕ дӕр сӕ разыйӕ баззадысты. Нырма уал сӕ сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг районы рдыгӕй. Контейнертӕ конд сты полиэтиленӕй. Ацы ӕрмӕгӕй бирӕ ӕнцондӕр пайда кӕнын у. Уӕдӕ контейнертӕ сӕхгӕныны фадат кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ сӕ раз уыдзӕн сыгъдӕгдӕр. Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.